L'inaction comme refuge, comme éternel abri. Dans le départ brillant qu'aurait pu être mon existence, j'ai choisi à de nombreuses reprises ce sentier glissant, facile, et pourtant semé d'embûches. J'ai préparé doucement mes ambitions à mourir dans une tumultueuse chute, et j'ai observé d'en haut, depuis ma grotte d'ermite, ces incalculables roulés-boulés vers le néant. J'aime le calme rassurant de la passivité. Aucun bruit pour perturber la piètre musique d'ascenseur qui rythme ma vie. Aucune percussion pour la réveiller non plus. Malgré tout, j'attends patiemment dans cet ascenseur. Une symphonie grandiose dans la tête. 1001 notes s'entremêlant gracieusement, virevoltant lorsque mon esprit s'égare. Mais il faut croire que je préfère parfois les tons ternes, plutôt que de somptueuses couleurs qui se délaveraient avec le temps. L'inaction comme une peinture monotone, un réalisme un peu froid, sans prise de risque. Un geste maîtrisé mais peu d'émotion, mécanique et rassurant. L'inaction comme rempart à la douleur, muraille solide, éternelle, construite pendant de longues années, derrière laquelle je me cache, derrière laquelle j'empêche les autres de m'atteindre, immobile. Et j'observe depuis les meurtrières ceux qui s'offrent à la débâcle, qui vivent, qui combattent, affrontent, existent, les aventureux, les guerriers et les guerrières assoiffés de victoire, et je les admire autant que je me refuse à descendre les rejoindre. Toujours persuadée d'avoir trouvé ma place, blottie contre la pierre froide mais rassurante de ma muraille. Il faut que, depuis le champ de bataille, on m'ait quelquefois provoqué suffisamment fort pour que je me décide à descendre armée, volontaire d'abord. Et puis, quand le combat se finit, quand le courage a laissé place à la fatigue et à la lassitude, je remonte éreintée dans mon château qui doucement s'effondre. Château de cartes qu'il faudra à nouveau bâtir derrière la solide forteresse de mon inaction. L'inaction comme une balle dans le pied, un frein enfoncé, des menottes dont on aurait perdu les clés, l'inaction comme des œillères cousues à même mon âme, l'inaction comme 1000 métaphores filées, déliées à n'en plus finir pour garder encore du temps d'immobilité. Des excuses que l'on se trouve pour se laisser crever dans un coin, pour regarder passivement son existence se dérouler avec la bienveillance d'un geôlier qui n'a pas choisi son métier, qui observe le pénitent derrière ses barreaux imaginés. Et voilà qu'à nouveau je me perds dans mes vieilles habitudes. De longues phrases pour mieux taire quelques courtes injonctions à vivre. L'inaction comme le souvenir de la monotonie à laquelle j'ai failli m'offrir. Comme les restes de celle que j'étais il y a quelques années. L'inaction comme une page qu'il faut tourner. Désormais je détruis l'abri tant que je peux. Pierre par pierre, je démolis doucement cette muraille pour mieux rejoindre le champ de bataille. Je crois qu'une armure solide fait l'affaire quand on ne veut vivre rien qu'un peu. Délicieusement je goûte aux joies d'agir. Délicatement, je me permets d'entrer sur le ring, et si parfois mes combats finissent par un chaos, d'autres me promettent de bien plus belles victoires.